Bapak Kenan dan istrinya sedang menunggu makanan di sebuah restoran hotel tempat yang menginap. Mereka melihat seorang trainee yang sedang membawa makanan untuk mereka. Lalu trainee itu pun batuk di depan makanan yang sedang disajikan. Mbak, maaf, kesini bentar nih. Mbak, barusan saya lihat, batuk kan jangan, terus sambil makanan, batuk depan makanan, tolong dong Mbak, lain kali jangan depan makanan, kalau misalkan batuk, tutup dulu aja, nggak apa-apa. Tapi beneran, saya barusan lihat Mbak, jalan tuh dari situ, bawa makanan, batuk depan makanan, nanti kan makanannya kita makan. Mungkin ibu salah lihat kali, bukan saya. Jadi Mbak pikir tuh kita salah gitu, salah lihat gitu orang di situ. Mbak pikir mata saya rusak gitu. Jaraknya deket loh dari sini ke situ. Mana sih Mbak? Saya mungkin ibu salah lihat kali. Kok kamu ngeyel sih dikasih tahu? Gini ya, dari situ ke sini tuh jaraknya deket banget loh. Nggak mungkin saya salah lihat. Kamu lihat nggak sih pas dia batuk? Iya, tadi juga. Tapi kok dia ngeyel sih? Jelas-jelas dia batuk terus kenapa kita makan? Nah, nggak sih itu. Jelas-jelas dia yang salah loh. Bukan aku belain dia. Di rumah sakit, siapa yang bayar? Hah? Yo, siapa yang mau bayar? Udah, jangan lupa. Pada saat manajer mau ke restoran, manajer pun melihat ada kejadian tersebut. Ini udah sih. Maaf, permisi Bu, Pak. Apa ada masalah dengan karyawan kami? Gini loh Mbak, tadi tuh kan saya pesan makanan ya. Terus makanan itu diantar sama Mbak ini. Dia jalan di situ batuk. Ya saya ngomong baik-baik. Kalau batuk jadi tutup, jangan depan makanan. Lah dia batuk depan makanan. Saya kan nggak terima Mbak. Ini makanan kita makan gimana coba? Oh iya Mbak, Makanya ya saya kasih tahu. ya atas kesalahan karyawan kami. Jadi Mbak mau bagaimana? Lah, bukan hanya saya. Saya kan pelanggan yang bagusnya yang kasih solusi lah buat kita. Ya, apa mau diganti dengan yang lain komplementari dari kami? Saya tuh sebenarnya udah males Mbak, cuma ya udahlah saya terima cekat baik dari Mbak, nggak apa-apa saya terima komplementarinya, tapi bukan berarti saya mau gratisan ya Mbak. Dan tolong lebih diperhatiin pegawainya, jangan sampai dia batuk lagi Mbak. Males saya makannya Mbak. Ya Bu, maaf sekali lagi saya minta maaf. Jadi tolong bawa. Harusnya Evelyn pun menanyakan kebenarannya kepada Cindy. Mas Cindy, apa benar tadi kamu batuk tapi nggak ditutup? Tapi tadi saya tutup mulut kok Bu. Kalau benar memang begitu, kenapa tadi kamu tersebut berbicara seperti itu? Saya nggak tahu Bu. Kali ini deh. Kamu minta maaf atau kamu itu Cindy pun menghampiri ke customer-nya. Nggak batuk lagi kan? Mohon maaf Bapak Ibu karena salah saya tadi saya sudah memaafkan saya. Ya udah saya maafin Mbak. Lain kali tuh ya, kalau misalkan Mbak lagi sakit, ya juga usah masuk kerja dulu daripada Mbak gini kayak gini. Ntar kalau orang lain yang kena gimana? Emang kamu tanggung jawab kalau kita sakit gitu? Enggak kan? Udah jangan diulangi ya Mbak. Ya, maaf ya. Pada akhirnya Cindy pun telah mengakui kesalahannya dan masalah pun alhamdulillah selesai.